Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayyakumullah. Muazzaz samiin kiram, uggwá moudu loi onorar samne házir óiyi. Moudu íba óilde Ramazanor mazé ruza zedún akel balek musolman asé, ítarar uore foroz. Te ehón, honó maiyafuain zodi se hámel óiye de óile, bacca feçot asé, híba ruza raké de óile, íbar fualla hóti óibo, íballa hóti óibo, héen de óile ki goríbo? Héndilla uggwá maiyafua zibáye gura bacca asé dud hábar, te íba ruza raké de óile, fualla hóti óibo, fua dud no faibo, uaicca tiraicca tákibo, te keén óibo? Híyanor sombonde ahale elomor muttafak alai koul, ettefaki koul óiye de, ei dui dóronor maiyafuainde ruza no rakibo. Ei dui dóronor maiyafuainde ruza no rakibo. Ek nombor, uggwá maiyafua zibár feçor mazé bacca asé, ruza rakíle bacca íballa hóti ór. Bacca íba feçor bútore háiddo no far. Hás gorí asar ottór mazé feçor bútore bacca lorasora beci bari zagói, ki háiddo no fade. Te yián fualla beci musibot ói zagói, fualla beci hóti ó. Te héntolla maiyafuain íne ki goríbo? Ettefaki koul óilde ítara ruza no rakibo. Dui nombor mazé uggwá maiyafua zibáye baccáre dud hábar, íbattú dud hábar nan 2 bosór foijjonto hók. Wa fisaluhu fi amain, 2 bosór óile na dud sárai faredde, héntolla etodin fán hába forer. Te ehón maiyafua íbaye dud hábar, ruza rakíle dud no far fua, keén óibo? Héntolla híbaye yó ettefaki koul óilde ruza no rakibo. Héntolla ahale elom ólor ettefaki koul óilde uggwá maiyafuain zínor feçor mazé bacca asé, ar zíne fuaindóre dud hábar, hétarar uore hóti ódde óile, fuaindór uore hóti ódde óile, ei duní surotor moidde fuaindóre dud no hábai, afwan, ruza no rakibo. Yián óilde ettefaki koul. Ehón dui nombor koul óiye de, hétara Ramzan macor fore zai ruza hín ki kaza dibo náki fidiya di felibo? Híyanor mazé ektelaf óiye. Kessú ahale elome hoódde, maiyafuain íne ek nombor hotá óilde ruza no rakibo, dui nombor hotá óilde hétara fidiya di felibo. Hétara fidiya dile óibo. Yáni uggwá ruzar mukabelar mazé uggwá miskinore ek hottá hána dibo. Te yiánor dolil óiye de, Abdullah bin Abbasottú rewayat, عن ابن عباس رضي الله عنه قال: إذا خافت الحامل على نفسها والمرضع على ولدها في رمضان. Hóde hámel maiyafuaye nizor baccar uore bói goredde óile, íba ruza rakíle baccalla feçor bútore hóti óibo, háiddo no foóñsibo, yián bói goredde óile, والمرضع, dud hábar de maiyafua híbaye, على ولدها, fuaye dud no faibo, fualla hóti óibo, yián bói goredde óile, قال يفطران. Abdullah bin Abbase hoiyé de, íbar fotowa óilde, tará duní zone ki goríbo? Ruza ar no rakíbo. Ruza no rakíbo. ويطعمان, duní zone hána hábaibo, íbar mukabela mazé fidiya dibo. مكان كل يوم مسكينا, fottí uggwá ruzar bodolar mazé uggwá miskinore hána hábaibo, furagiyé. ولا يقضيان صوما, tarattú ruza kaza diya no foribo. Toi rewayat íbare rewayat goijjé de Said ibn Jubaire. Albani rahimahullah ye íbar Irwaul Galil mazé ainné sanadan sahih. Toi endilla koul awal íbar mazé aró ahale elom ól asé, sahaba keram ól. Hóde maiyafuain íne ki goríbo? Ruza no rakíbar. Toi hétara ki goríbo? Hétara asé de fidiya dibo. Zeéndilla niki Kuranor mazé aiccé, "والذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فدية طعام مسكين." Hóde ói tará ze tará sailé ruza rakí fare, kintu ítaralla hóti ór, masalan, ayat íba cámil goijjé de bura morotfuain, bura foroc ói giyé de maiyafuain ínore. Te ítara ki goríbo? Hóde fidiya dibo. Ítara yó hóde ayat íba mozin ki goríbo? Ek saittú ruza rakí faillé, ar saittú hóti ódde ruza no rakíbo. Toi bolke ítara ki dibo? Fidiya di felibo. Hér fore areggúa koul óiye de, hóde thík asé, ruza no rakíbo ítara. Híyanor mazé añára yó ettefak. Toi baki hóde maiyafuain híne fore zaiyóre fua ói giyói ba, bacca duz sárai fellé, ér fore zaiyóre toi hóde foroborti, koza dibo. Asóle uggúa fua feçot óite yá lage 1 bosór. Bacca ibá óite toite yá 9 mac mani 1 bosór eri. Te héçe uggúa fa Romzan. Hér fore ar 2 bosór dud hábaibo, yá dui Romzan, tin Romzan. Toi tin Romzanor hín fore zai hóde koza dibo. Toi hétarar uggúa dolil, hóde Anasottú rewayot, ibá Anas ibn Malik al-Kabi, ibáttu. Toi hóde Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, "إن الله وضع عن المسافر شطر الصلاة والصوم، وعن الحبلى والمرضع الصوم." Hóde Allaye maf gorí diyé musáfer ókkolore nomásor eddok. Yáni sair háitta nomásore dui rakát foillé ar dui rakát maf. والصوم, hóde endilla ruza, ruzaye maf gorí diyé. وعن الحبلى والمرضع الصوم. Hóde, bacca feçot asé de maiyafuain, dud hábar de maiyafuain, étarattú, étara ruzare maf gorí diya giyé. Hóde yiántun, hóde musáferor hotá aiccé. Hóde musáferottú maf gorí diyé mani ruza, hóde Romzanor dóranno maf gorí diyé de fore de koza diya fore. فعدة من أيام أخر aiccé. Yá yó hóde bacca feçot asé de maiyafua, dud hábar de maiyafuaine ruza no rakíbo, musáferor moto fore zaiyóre abar koza dibo, en hoiyé. Te duwa koul. Uggúa koul mozin, sáhaba keramor fotowa mozin, ki no goríbo. Ítarattú ar ruza dóri diya no foribó, fidiya dile óibo. Ar uggúa koul mozin, musáferor kiyas gorí, toi ruzare hóde koza diya foribó hoiyé. Ala kulli hal, koza diya foruk, fidiya diya foruk. Ziíne niki dud hábar de maiyafuain ól asó, héndilla, feçor mazé bacca asé de maiyafuain ól asó, onorá ruza no rakíba. Zodi cé onorár fuaindór uore, hóuf dóile, hána fina loiyóre. Kiyá? Yián tojriba. Feçor bútore fuain asórottú ma lori lori táke. Háiddo no há de. Gura maindottú dud hába de, kintu dud mattú bondó ói zagói, mosiyot ói zagói ekkán dura duri. Te gura fuain inor ki duc asé? Te tolla Allaye asan gorí diyé, "إن الدين يسر", din hoddin asan. "ما جعل عليكم في الدين من حرج." Dinor mazé honó bala mosiyot no raké Allaye, hoctó no raké. Hé, etolla ruza no rakíba. Zinor feçor mazé bacca asé, maiyafuain ini. Zine dud hábar ini no rakíba. Toi tuáñra ki goró? Koza diba. Foroborti ze koza diba. Ar koza di no faró de óile koule awwal mozin, sáhaba keramor ódode koul íba, fidiya di felaile fariba. Te hotá óilde eddur. والله تعالى أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.